Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн биз сиздер менен Кыргызстан үчүн тарыхый мааниси бар окуяга бирге күбө болуш үчүн түз эфирде жолугушуп отурабыз. Аз убакыттан кийин Кыргызстан Евразия экономикалык биримдигинин толук укуктуу мүчөсү болуп калганы турат. Бүгүн 12 август күнү Кыргызстан менен Казакстандын чек ара аймактарында жайгашкан баардык бажы, өткөрмө, көзөмөл пункттары алынып салмакчы. Мына буга байланыштуу иш-чара азыр Казакстан тараптан Кордай, ал эми Кыргызстан тараптан Ак жол постунда салтанаттуу түрдө өтүп жатат. Жана ушундай эле иш-чаралар дагы бир жолу белгилеп кетейин. Казакстан менен Кыргызстандын чек ара аймагында жайгашкан баардык көзөмөл өткөрүү пункттарында болуп атат. Кайырлы күн, кымбаттуу телекөрөрмөн кауым. Бүгүн 12 тамыз эки эл үчүн маңызды да тарыхый күн, себеби эки элдин арасындагы чек арада кедендик бакылоо пункттери алынып тасталат. Бул дегенimiz не? Бул дегенimiz эгерде осыган дейин чек арадан өтөтүн товарларга шектөө коюлган болсо, азыр эч кандай шектөө коюлмайт. Эки жак тургундарынын жүк өткүзерде жаңага эч кандай кыйындыкка тап болмайт. Ал қазір біз Қырғыз жағындағы Ак жол бекеті мен Қазақстан жағындағы Кордай бекетінің арасындағы буферлік аймақта тұрмыз. Бізбен бірге осында Қазақстан Республикасы премьер-министрінің бірінші орынбасары Бакытжан Сагынтаев және Қырғыз Республикасының премьер-министрі Темир Сариев қатысып отыр. Экраннан алсамаңыздар. Добрый день, уважаемые телезрители. Мы ведем прямую трансляцию с кыргызско-казахской границы, с контрольно-пропускного пункта Акжол. Сейчас здесь со мной работают мои коллеги Алмаз Касымалиев, а также коллега из Казахстана Ламбриан Тапузидис. Сегодня, 12 августа, произойдет историческое событие. Кыргызстан станет полноправным членом Евразийского экономического союза. Сегодня на всей кыргызско-казахской границе, на всех контрольно-пропускных пунктах будет отменен таможенный контроль. За всем происходящим телезрители смогут наблюдать в прямом эфире общественного Первого канала, а также телеканала 24 КЗ. Бүгүнкү салтанатыбыз эки мамлекеттин башчыларынын катышуусунда өтүп жатат. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев жана Казакстан Республикасынын президенти Нурсултан Назарбаев учурда Чолпон Ата шаарындагы Рух Ордо маданий борборунда болушууда. Алар теле көпүрө аркылуу бул окуяларга көз салып катышмакчы. Ал эми бул биз түз эфирде алып барып жаткан жерде болсо Кыргызстандын премьер-министри Темир Сариев менен Казакстандын премьер-министринин биринчи орунбасары Бакытжан Сагынтаевтар тараптар даяр экендигин билдирген соң, мамлекет башчылары берген буйрукка ылайык эки тараптан тең бажы көзөмөл тосмолору ачылмакчы. Дәл қазір екі мемлекет басшылары Кыргызстан елінде Чолпон Ата қаласында 3 орды мәдени орталығында кездесіп жатыр. Барлық келіссөздер аяқталып болғаннан кейін екі мемлекет басшылары келісімге қол қоятын болады. Ал әзірше біз барлық жағдайларды күтудеміз. Айта кетерлігі тікелей эфир Казсат 2 спутниктік желі арқылы Қазақстан ұлттық арнасы және хабар телеарналар камераларының көмегімен жүзеге асырылып отыр. Бізбен бірге болыңыздар. Ну и мы отметим, что сегодняшняя церемония пройдет с участием глав двух государств: Кыргызстана Алмазбека Атамбаева и Казахстана Нурсултана Назарбаева. И вот мы видим на экранах, что двусторонняя встреча президентов двух стран завершилась. Сейчас они идут к трибуне, после чего примут участие, а также присоединятся к церемонии отмены таможенного контроля на кыргызско-казахской границе. И надо добавить, что президент Казахстана Нурсултан Назарбаев прибыл в Кыргызскую республику накануне с рабочим визитом. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей экранда жалпыбыз байкап турабыз. Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Атамбаев жана Казакстандын президенти Нурсултан Назарбаев эки тараптуу сүйлөшүүлөрүн жыйынтыктап азыр трибунаны көздөй бет алышты. Эсиңиздерге сала кетели, кечээ күнү 11 августта Нурсултан Назарбаев Кыргыз Республикасына жумушчу сапары менен келген. Аз убакыттан кийин мамлекет башчылары биздин салтанатка кошулат дагы. Сиздер биз менен бирге негизги окуяларга күбө боласыздар. Саналуу убакыттардан кейін біз да тарихи оқиғаға куә болатын боламыз.
Міне, құрметті телекөрермендер, көріп отырсыздар, екі мемлекет басшылары сахнаға қарай бет алып жатыр. Санаулы минуттардан кейін екі мемлекет басшысы келісімге қол қоятын болады. Яғни екі мемлекеттің арасындағы сауда айналымы ұлғаятын болады, алыс-беріс, барыс-келіс көбейетін болады. Мамлекет басшыларының бұл оқиғаға өзгөчө маани берип жаткандыгы түшүнүктүү, урматтуу телекөрүүчүлөр. Себеп дегенде Кыргыз Республикасынын бул уюмга кошулушу балким Кыргыз Республикасы үчүн, биздин ишкерлер үчүн жаңы кеңири базардын ачылышы, ал эми бул Евразиялык экономикалык биримдиктин дагы кеңейиши, өзгөчө тарыхый окуя катары дагы бааланышы керек. Себеп дегенде дүйнө жүзү боюнча азыр мүмкүнчүлүгү кеңири болгон мамлекеттердин бардыгы бири-бирине жакындашып, интеграциялык процесс абдан активдүү жүрүп жаткандыгын билебиз. Андыктан бул бардык тараптар үчүн пайдалуу нерсе. Азыр болсо биз сөздү Рухордо борборуна бермекчибиз. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Алмазбек Шаршенович, урматтуу Казакстан Республикасынын президенти Нурсултан Абишевич. Азыр Кыргыз Республикасынын Чолпон Ата шаары менен Кыргыз-Казак Ак жол Кордай чек ара бекетинин ортосунда телемост башталууда. Экрандын аркы тарабында Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сариев Темир Аргенбаевич жана Казакстан Республикасынын премьер-министринин биринчи орун басары Сагинтаев Бакытжан Абдирович байланышка даяр турушат. Уруксат берсеңиздер, азыркы сөздү Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сариев Темир Аргенбаевичке жана Казакстан Республикасынын премьер-министринин биринчи орун басары Сагинтаев Бакытжан Абдировичке берсек. Уруксат. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, урматтуу Нурсултан Абишевич, урматтуу Аземдин коноктору. Евразия экономикалык бирлиги жөнүндө келишимге Кыргыз Республикасынын кошулуусу тууралуу келишимдин күчүнө киргенине байланыштуу Кыргыз тарап мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Казак аймагындагы баажы көзөмөлүн алып салуу аземине даяр. Мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Казак аймагында баажы көзөмөлүн алып салуу жол жобосуна киришүүгө уруксаат бериңиздер. Аса мартебели элбасы курметті Алмазбек Шаршенұлы. Кыргыз Республикасынын Евразиялык экономикалык одакка келисим шарга косулуу тууралуу шарттын күчүнө энүүнүнө байланышты мемлекеттик шекаранын Казакстан-Кыргыз участкесиндеги барлык 8 өткүзүү пункттары кедендик бакылауду токтотууга дайын. Кедендик шекараны ашууга уруксат этиңиздер. Уруксат. Бажы көзөмөлү алынсын. Вот. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, урматтуу Нурсултан Абишевич. Кетпейді. Где-то. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, урматтуу Нурсултан Абишевич. Мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Казак аймагындагы баажы көзөмөлүн алып салуу аземи ушуну менен аяктады. Кыргыз Республикасынын баажы органы мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Казак аймагынан чыгарылды. Жана Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматы өзүнүн милдеттерин аткарууга киришти. Құрметті мемлекет басшыларды, сіздердің тапсырмаларыңызға сәйкес Қазақстанның кеден қызметкерлері шекарадан алынып,
ғимараттар мен кедендік техникалар Қазақстанның мемлекеттік шекара қызметінің қарамағына өтті. Рахмат. Итак, на этом торжественная церемония отмены таможенного контроля на всех контрольно-пропускных пунктах кыргызско-казахской границы завершена. И сейчас мы передаем слово в культурный центр Рухурдов, город Чолпан-Ата. Урматтуу Алмазбек Шаршенович, урматтуу Нурсултан Абишевич, азыр президенттердин массалык маалымат каражаттары үчүн билдирүүсүнө кезек беребиз. Анда уруксат берсеңиз мен сөздү агайыбызга Нурсултан Абишке берейин. Құрметті Қырғыз елінің президенті Алмазбек Шаршенович мырза, құрметті қырғыз бауырлар, бүгінгі церемонияға қатысушылар, баршаларыңызды бүгінгі өте жақсы жаңалық, мереке, қырғыз-қазақ арасындағы шекаралық кеденнің барлығын алып тастауменен шын жүрегіммен құттықтаймын. Бірнеше жылдан бері қарай қырғыз елі осы біздің Евразиялық одаққа кіру үшін үлкен шаралар жасады. Қазақстан әр уақытта да қолдап отырды, көмектесіп отырды барлық жағынан. Мінекей осының арқасында бүгін бұл жұмыс шаруаның біткенін айтып отырмыз. Жалпы алатын болсақ, туысқан екі елдің арасында ешқандай шекаралық кеден, ешқандай төгіс болмау керек. Дегенменен мемлекеттер болғаннан кейін мемлекеттің шекарасы болады, оның қауіпсіздігі болады, келіссөздер болады. Менің сенімімше Қырғыз жағынан келісілген Евроодақтың комиссиясының барқында біздің екі жақты келіссөздердің қол жеткен барлық келіссөздер түгел орындалады деп сенемін. Екі елдің арасында қарым-қатынас, сауда-саттық бұдан да жоғары болу керек деп ойлаймын. Қазіргі жеткен жетістік жаман емес. Сондықтан мен шын жүрегімнен Қырғыз еліне жақсылық, береке және тыныштық тілеймін. Қазақстан, Қырғызстанның ішіндегі бірлік болса екен деп, экономикасы өркендеп, халқының жағдайы өсе берсе екен деп ойлаймыз. Мынау өте қасиетті Ыстықкөлдің жағасында тұрып айтқан сөзіміздің барлығы Алланың құлағына жетсін. Екі елдің ынтымағы менен бірлігі, ел ішіндегі тынышсыздығы, болашағы одан арды аса берсін. Урматтуу мекендештер, мен үчүн чоң сыймык жана чоң сүйүнүч ушу урматтуу Нурсултан Абиш агайыбыздын жанында турам. Нурсултан Абиш Назарбаев жалаң эле Орто Азия эмес, бүт дүйнөнүн лидерлеринин бири. Анан ушу албетте бул тарыхый нерсе, анткени кыргыз казак бир тууган эл. Кыргыз казактын ортосунда бажы эмес, чегара деле Құдай бұрса келечекте болбош керек. Ушундай тарыхый күндө Нурсултан Абиш Назарбаев өзү келип, ушул чоң бир салтанатка катышканы, бажы шлагбаумдардын баарын алганы, ол албетте бул тарыхый нерсе. Мен бир эле тилегеним бар, лайым Құдай келечекте эч качан ушу эки элдин ортосунда эч кандай шлагбаум, эч кандай бажы болбосун. Анткени биз бир элбиз. Кудай буйруса, мына биз албетте, мына бизде Назарбаевдей президент болбой, биз ачык айтайын, бир топ артка калдык. Бул да ачык сөз. Мына ички дүн продукция боюнча Кыргызстан, Казакстандан ар бир адамга алганда бер жагы эле бир 15-20 есе артта алганда, мына бизде 1000ден ашык болсо, бир адамга келишкен ички дүн продукциясынын көлөмү Кыргызстанда 20 000ден ашат. Кудай буйруса, быйыл жылдын жыйынтыгы боюнча Казакстан шериктештер өлкөлөрү боюнча эң биринчи орунга чыккан турат. Ошондуктан ушундай бир тууганасынын жаныбызда болуп, Кудай буйруса, Кыргызстандын дагы иштери оңолуп, Кудай буйруса, башка бир жолго баратабыз, башка бир келечекке баратабыз. Ошондуктан бүгүнкү күн менен барыңыздарды куттуктайм. Кудай буйруса, келечекте эч качан Орто Азияда түрк элдеринин арасында эң жакын
эки эли бар, бул кыргыз менен казак. Эч качан келечекте бажы деген болбосун. Эки элди бөлгөн бир кандайдыр бир бөгөттөр болбосун. Бүгүн атайын келип берип, ушундай ачылууга катышып берген үчүн биздин урматтуу агайыбызга Нурсултан Назарбаевга дагы бир жолу рахмат айткым келет. Ак жол. Мен да сүйүнгөнүм ушу мына могу бекеттин аты Ак жол да. Эки элибизге ак жол. Ак жол. Кудай колдосун. Бұл екі елдің арасындағы тек қана кеден мәселесін шешу ғана емес, екі елдің арасындағы сауда саттығын. Қазақстан мен Қырғызстан сауда саттық жөнінен де ең жоғары дәрежеде тұрған ел. Қазірдің өзінде Қазақстаннан келген инвестиция Қырғызстанға 1,5 миллиард долларға жетті. 50 біріккен мекеме жұмыс істейді. Ферросплавный үлкен зауыт салуға қазір әрекет жасап жатырмыз екі жақтан. Мынау Ыстықкөлге Қазақстаннан келетін туристерге барлық жағдай жасау үшін қысқа жолдың мәселесін қарайтын боламыз. Болашақта электроэнергия жүйесі бірге шешу үшін су мәселесін екі елдің арасында талассыз, таралсыз бірге шешу үшін бүгін біз келіссөздер жүргіздік екі елдің арасындағы. Бұл кездесуіміз Қазақстан мен Қырғызстанның арасындағы барлық мәселелерді қарауға мүмкіншілік берді. Және осы өңірдегі жағдай, ахуал, бүкіл дүниедегі экономикалық ахуал, Евразиялық одақтың ішіндегі мәселелерді біз талқыладық, қарадық. Бұл Қазақстан мен Қырғызстанның арасындағы болашаққа жұмыс істейтін тағы бір саты деп ойлаймын. Мы провели очень продуктивные, доверительные, как всегда, переговоры на берегу Иссык-Куля. И сегодня знаменательные события. Открыли границы таможенные между нашими странами. Это поможет оживить бизнес с двух сторон, оживить торговлю между нашими странами, выполняя условия договоренности, которые мы достигли в рамках Евразийской экономической комиссии. Мы будем двигаться дальше и уверен, мы увидим результаты положительные этого всего дела. Сейчас идет кризис, не только у нас, но и внешний, который на нас влияет. Конечно, это ухудшает показатели торговли, но это мы знали, что будут такие обстоятельства экстремальные. Но в далекой перспективе этот союз и вот эти вот вопросы, которые мы решаем, приведут к улучшению благосостояния наших народов. Поэтому я хочу, пользуясь случаем, пожелать народу Кыргызстана благополучия, успехов и счастья. Кыргыз туғандарға біз әр уақытта жақсылық, бақ, береке тілейміз. Мынау Ыстықкөлдің жағасында тұрып айтатыным, Қазақстаннан келетін, осы көлдің жағасына демалатын ағайындарға сіздер барлық жағдайды жасап, қонақжайлық көрсетіңіздер. Сонда қазақтар көбірек келетін болады. Бұл Ыстықкөлге де жақсы, елдің экономикасына жақсы, туризм күшейетін болады. Бүгінгі күннің өзі жарқырап, мінекей, көлдің ар жағындағы таулар да көрініп тұр. Мына шағындағы таулар да көрініп тұр. Алмазбек Шаршенович айтып отыр, бұл біздің кездесуімізге байланысты жоғарыдан бізді қолдап. Сіздің келішіңізге. Солай бізді әр уақытта Алла қолдай берсін. Аман сау болайық. Я хотел бы только одно добавить к словам уважаемого Санабича. Для Иссык-Куля сегодня знаменательное событие для жителей Иссык-Кульской области. Сегодня Санабич поддержал вот этот проект, идею о том, чтобы была построена короткая дорога. Сегодня из Алматы на Иссык-Куль дорога 480 километров. А Бог даст, за год, за два, я думаю, будет построена дорога 240 километров. Это в 2 раза короче. Ағай, мына сіз келгенше мағайшын бәйтас ішіне күніге жамғыр, жан, бұлыт болып атқанда сіз кече келдіңіз, кечеден бері мына күн ашылып атат. Бұл да бір ішінле сіз айтқандай Құдайдың қолдағаны, сіздерге чоң рахмат. Біздің бір туған қазақ еліне дайма жақсылық болсын, Құдай дайма қолдап тұрсын. Рахмат сіздерге. Урматтуу президенттер, ушуну менен бүгүнкү иш-чарабыз аяктады. Жашасын кыргыз-казак төөлүк достук мамиле.
Құдай таңдаған адам. А так, пойдем. Ну, вот через него. Ты поведешь, да? Да.